Hiti chu eiho dinga kichai lou ding. Gari kichai tai. Gingda kisei be jong phai chu. Gari kichai tai. Mi khat in doh chu Lamka langa ho, Pathen lhagao a idam mo tah tan. Ahile mi jousen la khuti tahsan tan, Pathen lhagao um de. Hoiya Pathen lhagao doh. Pathen lhagao chu mi sunga lutna direct a mi kammang lou chu. Mosi Pathen mipa chu polanga Pathen um a, Mosi toh kihou chu la. Hichu chu Pathen ho. Kei kasunga sola sunga Pathen hung lhung in lang, Pakai pi nati. Hang. Chuche jong le mi nang walai mu nalai ji chu. Isung langa Pathen hung le Pakai nom nasa sa nai mo. Nadam dam nam. Gabriel vantil hung e, ti Gabriel chu mi sunga lut kit chu. Ken Gabriel le poi thilha ahi kati chu. Ahi chu mi sunga lutna thusei chu Satan tailou, nowhere in the Bible. Bible a hitabang chu lhagao direct a lutna mi kama thusei lou. Themgao jousen, "Thus said the Lord," Pakai in hitin asei e. Athujah pa Pathen a kona jah chu information apeh ve, hiche ho prophet kiti chu. Tuna keiho jong hi prophet kahiu chu ipi ham tile, Bible a kisunsa, kiseisa, Pathen thu chu kapoh uva, nangho kaseipeh chu, najah uva natahsan a nahinkho kikhel chu Pathen lunglhai jo. Alhagao thenglou, thilha lutna, thilha toh kihou hou ho jong kalungdong. Hoiya hung nahi, hoiya kon nahi, namin ipi ham. Tuchan geiya thilha min jong helou chu, pastor jong panda le kati chu ken. Pakai Jesun thilha nodoh uvin tia interview kabol un tilou. Ya, interview kati, kati, hi jong mo. Koubru lengpa kahi ti jongle, Koubru lengpa kihisah jeng chu, ingol dan dan chu. Bible a Koubru lengpa jong umlou, Thingbung lengpa jong umlou. Bible a hi Satan kiti lengpa tilou chu Bible. Pathen melmapa. Satan hi jeng chu. Hallelujah. Tai hala. Hoiya nam ham. Alhagao ma chun pi sem te. Khaikham jong, Solal jong, Seting le, Nehlal jong, keiho lhacha hi, keiho solcha hi. Kati kati ham o ati. Ka acha phung thip lou banga na lha jeh uva ka lunghang ahi. Acha khat kanei uvin tin mi bol bol a khong khong jeng a maran a maran a. Ka lunghang a vo Solal ka. Lamka langa mi khat ajon le le kit lung le i boi kit tau na. Ne tia. Kei jong Lamka lang hon acha lei tiu sila. Achal khat na khong in, "Vo Solal um thip mo," kati le, "Athip set e," ati. Lamka lang hon ngampi la Solal achal ta kamin na khel lou chu. Pathen toh na kimu to ten na mai kha diu ve kati. Gal hung kipan pan in, GMFDI ten ipi asei um ham. Thisan long ding ahi, naisan long ding ahi. Kamite thisan lon kaveng am poi ti chu ken. Kamite ti chu koi seina ham. A definition dihlou pi chu la. Kamite ti chu, Meitei dinga kamite um a chu la. Eiho dinga kamite um a chu la. Pathen dinga mite um a chu la. Thilhapa dinga mite um a chu la. Koi pen mite ham. Hin kholdoh uvin kati. Gal a thisan alon lou le, bongnoi ba long dam kati. No? Hichu chu prophecy ngailu pi a. Lhun jong ahet chu la, se le pha hetna jong ahet chu la. I kikap to le thisan long ding chu la, iti bongnoi long ding. Hallelujah. Abana Gabriel in thu ahung sei e. Gabriel chu Pakai Jesu pen masanga kimangcha chu, Jesu Christa pen nunga chu Gabriel in ahung sei ding um talou chu. Ahi chu Pathen in a message information aloupi pen chu, Jesu Christa hung pen ding thu ahi chu. Anina Gabriel chu mi sunga lut lou chu. Gabriel chu pam langa dinga, polanga, mipa, pam langa, Gabriel, kihou ahi chu. Kasunga hin Gabriel hung lut hen lang, na dam dam nam. Ita nung ham. Mihon, Solal angol tai ti di chu la. Jou ten het di chu vantil in mi possess abol ngai lou. Mi possess bol chu Satan ahi chu. Chule Satan chu Pakai Jesun ipi asei, Matthew chapter 10 verse 8 a. Cheuvin lang nodoh uvin tiu. Koi ham thilha nodoh ding ho chu. Right stand with God. Pathen a ding ho. Pakai a pansa ho. Jesu Christa foundation a nei ho chu. Jesu a cheng ho chu ti tau te. Ka in neipi he jong khu solal a chen phat na, Singson hon thu nei talou. Ama khu Singson chu by birth a. By blood a Singson. Ahivang ka insunga keini nupa kikah a khu Singson ho custom, Singson ho thuneina neokhat umlou chu Singson ana jao kha le kihe uvin jou le thu nei kha uvin ate. Amen. Hallelujah. Kichenna a numei athi banga chu Pakai Christa i um hi, vannoi leiset dam, danthu lamdol, tahsa phe lamdol a thina um ahi. Hallelujah. Hmar ho lah a kisei le Audi ta chu, eiho hi thela gari tabang i jih uva hi, kai tho tho te i jih uva chu. Langa ka um kah hin, Molnom a jinei til khat in achat thei tapon. Alung alha lheh jengin, jinei jou a cha theilou kiti chu, ima jouse asuboi ti het diu ahi na. Chat jou talou. Pura tahsa hi energy um talou. Alung lha lheh jengin, 12 lang le abang le pung 10 lang in suboi jengin. Ama dammo chu, kei dinga jong dammona khat ahi. Pathen koma katang, Pakai, hichepa hi nasuhdam vah lou le, kei kaboi jing ding, in suboi behseh tai. Achu taona kamanpin, mobile a speaker koi in taona kanei. Sopi, kei vang nakoma kaumpoi, ahivangin nakhut chu nachalpang koi in le kan taopi ding. Taona kamanpi nei le, kakinungle kah chun nomtah in lam ana jot tan ahi. Mithi na khat kakimuto lou ahi. Ipi jeh ham itile solal a umlou le boi hile, aman lam ajot lou ding. Hallelujah. Pathen thu kaseipeh atahsan in, Pakai chu Emmanuel mun jouse a um e ti atahsan in, mun khat seh a um Pathen hilou ahi na. Chule gal kipat til a lamkai hon, lamkai jouse akou chu kei kache lou ahi. Amaho phengsen kou thei kahipoi tia che lou kahi. Ka Pathen chu Emmanuel ahi. Mun jouse a um ahi. Pathen houna dinga mun angaipoi. Every place is fine. Khulang Pathen nahou thei. Mobile worship ahitai tu khanga. Mun khat a kakikhop khalkhal ngai talou ahi. Nasanga jong Pathen hou a, limtah a Pathen nahou thei ahi. Hichea chu, che hih uvin kati, Sadar Hills langa lamkai ho. Pastor ho khat cha nache lou diu. Pathen kouna ahipoi kati. Pathen kouna hile, Pathen aw kijahna mun chu specific umlou pi chu. John bung 4 chu vetang uva, ahou ten lhagao le thutah a hou ding. Hitabanga Pathen hou chu Pathen in ahol ahi ti chu. Number one, Pathen hoitah a nahou nom ahile, amasatah a naumna mun hi sudih in, Christa naum hinam, Christa jong nanga um hinam. Nang jong ama naum ding, Christa jong nanga um ding chu. Hallelujah. I themgao neipau hi ipi ti ham, amo mo themgao dan hi ipi ti dan tam, Bible a toh hin akikhel e ti hi mipi tamtah comment ahitan na. Nang mudoh dol i chan ham hepa chulai kai. Thil hi na, Pakai sokhang jenga jong, Pakai son jong asei chu. Ni nunglam tengle themgao lheng tamtah umdoh ding ahi. Ahung umdoh chu ibola umdoh um chu, Jesun asei chu. Ahi chu ama na mamu tah chu um ding. Keima tah chu kahi jong anti nalai ti chu na. Chu Pakai in asei chu. Sam 33 chang 9 na khu. Kasei ahitan, hitia chu umden ding ti chu. Pathen in asei ho vang chu umden chu. Pathen sei chu confirm chu, final chu. Full stop jing chu. Pathen in asei chu comma, tile comma jing full stop. O, ikhat ja, full stop kitet jing chu na. Ale Jesu Christa chu ipi kiti ham tile, Colossians asei bang, ima jouse chu Jesu a kisem a, ima jouse chu Pakai ahi chu na. Nge thei a kasei chu. Ajeh chu, themgao lhem kiti chu um ding mong chu. Chule Old Testament a vetna chu atah sanga lhem tam chu. Nge thei a. Ale, lengte khanga jong khu vetna, lengte ho in ana tha ho khu, themgao dih chu, ei chu, asei jouse chu, A to Z guil hung chu. Na. Ahivang Pathen sol lou themgao um kit chu, Jeremiah 23 ho khu isim le na. Ken kasol ahipoi. Ahivang Pakai in asei lou, ken kasei ti ho chu. Hiche ho hi kathet ding ti jong chu Pathen in. Lou ha. Tulai a chu, themgao chu ibola kidem dem na. Tekah khat na, themgao dihtah, tua New Testament a themgao dihtah chu koi ham. Pathen sei sei soh ho chu themgao dihtah chu. Tekah khat na, preacher, teacher. Soi prophet chu. Tua keihon thu kasei u hi prophetic chu. Lou, napengthah lou le vangam nalut lou ding. Chusanga sao vision chu. Chusanga gao kithusei chu sao umlou chu na. Pathen lunglhaina pen chu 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 na. Chu chu. Koima sa nakhel thei lou chu chu. Vannoi leiset a sei min thou Benny Hinn a thuseina chu. Leiset chunga akidang pen chu michonse khat Pakai in ahuhhing a, ngaidam achan jou, huhhing achan jou pa hi miracle sang pen ahi ti chu. Hello a, hetlou pao kitho ho. Umdan chu, kithin thin, ahilou le. Khoi le va lhu jing kiti ho na. So so kadem lou pi chu na. Aum thei nge ni chu na. Aum thei ja um chu. At the same time, Hindu background chu ve kit la chun themgao nei kit chu ngon jang. America la dung hoi la election la dung hoi chu themgao soothsayer ti va mo khun ama kai de kai lou de tiu chu na. Ale Joe Biden a hung chu eiho Christian prophet khat in na sei na chu Joe Biden kai lou de hi. Donald Trump kai de hi ti chu. 100% ti jong chu, ava kai lou chu. Yo ti chu mi ho chu ni ti, gao thu se di lom ti ta chu la na. La. Ala Pathen a sei thei lou be chu ma jo sei thei lou chu Pathen. Chule Bible hi Revelation a, sorry, Old Testament ma Revelation chan gei a hi Pathen in ahung lhung ding jong, abon cha kia sei chai ta chu. Huhhingna thu ati le themgao len jousen Pakai Jesu Christa ahung to ding, atho ding, athi ding, atho kit abon cha kia sei chai ta chu. Rapture gei a sei chai ta chu. Ipi vah nam kati chu. Bible a hi avah um talou chu na. Tin thu. Tua chulai ka chu themkhat hin la tan nang na pa. Themgao kati pa hi. Tua nang sei jong, tua preacher ho, pastor, reverend, evangelist nei ho jong hi van le lei kah a, mihem le Pathen kah a palai ahin. Jong hi themgao khat chu ahi thou in. Ken ka ga sei lou pen chu ahung lhung ding. Kum ijat ham khat jou, ahilou le, ni ijat ham khat, hapta ijat jou ham khat le, ahung lhung ding thil sei ho, vision iti ding, themgao. Example, Isaiah hon Jesu Christa pen ding thu la sei ho. Micah themgao hon sei ho na. Hiche banga themgao, kithemgao sah tua inam sung uva jong, amin in sei lang tamtah sei ding kahe. Ama vang chu Jesu sei a thi ngai pon, sei ngai pon tin. Hichun hitabang themgao hi ijat ham khat, inam sung uva, not only tuchung gal a na. Hiche sei sei pi, tu masang pi a pat ahung pi ngai tai. And hiche kan vet, kan vet, kan khola la hin, adihna jong aumin, adihlouna jong aumin. Higa sei nom chu, Bible a themgao ho thusei bang khatcha leng lou ahi. Ipi tile tua eiho themgao ho leng ja, leng ja ja si. Ahem ahi chu ba. Hiche lai kah pa chu hilchen ding kaga. Kan kasei le mi ngainom ngailom lou hi pa kaboipi a na. Atah atah chu Pathen jou sei ngai lou. Diabol chu jou pa chu. John bung 8 chang 44 a khun na. Atil abul a pat ahung chonse. Aman alungcham a jou asei. Thutah cheng lou ati chu. Ajou ho jouse apa ati chu, father of lies na. Jou teng le vision hi tah tah, themgao jong le thu asei u chu clarity sap pao a. Theng tah. Elisha te kah khan a, gal thudol a, gaochang amu chu na. Asohpa jong chu amit ahonpi amu chu la na. Vanjanel te ho phatah kei cha, adinpi amu chu la na. Chule, melmate hung na ding lampi jong asei chu. Hilang chu hopa hi. Clear, clear hilou a. Na. Tang chu themgao mong mong adih ta hile, Meitei te hoilang hung kon tham. Dih jat hung kon tham. Tia na mol langa hung kal de, mol langa i tin tan diu chu, lai hon jo tei tei diu chu. Ahung de ding lampi chu he sa. Amen, adih. Ani na God of confusion hilou chu. God of understanding chu. Proverb bung 2 chang 8 a na. Man chi na, het na, het khan na. Na. Chu la hung lhung ding ho na seipi diu ve ti chu na. Pathen lhagao chu na. Lhagao a kona chu thu akisei le chun, asei pa chu, ahung lhung ding pa chu. Atah tah soh ngai chu. Tia kana, hiche lai mi thi talou ding ahi, mi thi ta chu, example a. Na, gal asat ding ahi, ti ho chu tia kana so chu, gao kichang hi jong le Bible a chu, Pathen in eiho lama pan le koi hi do thei diu. Kei jong kasei u chu la. Prophetic mama chu. Na, Pathen lam i pan na diu a chu tahsan ngai chu la. Very important chu. Hebrew bung 11 chang 6 na khu, tahsan na pang lou Pathen lungto hoi poi ti chu. Pathen ho lama pan na dia chu, hon ipi diu chu pham, tahsan di chu la. Tin khu mai tao di chu la. Iti chu ipi ha. Agao khal khal sei hi jong le kati. Pathen thu um sang an chu la. Obligation um chu na. Pathen in ibol diu a asei, ipi pa chu ibol ding le, Pathen hung pang di chu. Ata chu i gam uva hi, ama chu agao chang hi chi asei, ahi tin asei, ati teng le chun te ga na. Akle la ngau su teng le chun na. Confuse hi chu. Chule agao a chan jeh a chu mi tamtah kicha lou um kit chu. Pathen chu mi panic bol a mi sukicha Pathen hilou chu. Lhagao Theng mong mong chu amin jong Lhamonsah Lhagao Theng kiti chu. Comforter. Chule Pakai Jesun asei a khu. Na gao na chan lou ding ti lou chu. Lhagao kan sol ding ti chu na. Ne thei a kasei chu. Chule thilhan thu asei toh, Pathen thu asei kikhet nam chu boi. Thilhan thu asei toh, asunga lutna asei chu. Mipa kam amana asei chu na. Hethei a. Pathen in thu asei teng le, tua mipa sunga chu lutna, mipa o chaman lou chu Pathen. Tun Pathen in mi toh kihou teng le, ana ve mong mong ta. Kon khat, Pathen themgao khat direct a, Pathen o aja a, Pakai in eimusan hiche asei. Hitin asei, ati jong chu Isaiah ti. Tia kha khat a, Mosi, Israel te la pen Mosi na. Pathen tabang gel pa chu Pathen ahoupi chu la. Pathen jong apangpi amu chu la na. Ahivanga, Mosi, nadinna mun chu mun theng ahi ti, asunga lutna kihoupi lou pu chu, polanga pat a. Ale, athu ajahna chu polanga kon chu la na. Asung la ngailou chu na. Hiche a chu, agao thusei tele mo tahsan tu ja, aseipa khu koi ham ti khu matdoh ngai chu. Aseipa chu na. Aseipa chu thilha ham. Na. Eka kana, kaomi sunga lut teu la khu, na min ipi ham, ati le. Eiho mina kilep hi chu. Jangpao, ahilou le, Seipao, ahilou le, koi ham, Solal, hin ti tele kati. Mi ho jouse da chu, Solal chu pastor ham kiti, thilha bou chu la, ahin ti diu ta chu. Ale, jou asei dan chu, thilha chun ibola Solal kahi ti ham. Na, mi mina, kaovin mi ape teng le, tuni chan gei eiho mina mi ape chu. Satan chu eiho min khatcha chang lou chu. Pathen eiho min kiti ma, mihem min momo chu Satan chang lou lou chu. Adam in chonsetna alhah vanga, Adam hoiya na um ti thotho chu, min khel lou chu. Hijeh chun, themgao lhem akiti teng le, ajou seipa chu themgao lhem chu. Away from the truth na, thutah seilou pa chu. Pao me. Phat chomcha chulai kah, nan hilchenna chu gamcheng kihoh in kamu in. Ajeh chu thil hi asoh teng le hin, kholgil jep ngai kasai. Koimacha taitomna a kasei ahipon. Bible a jong Pathen in ahoupi ho, Pathen lhagao chang ho jong imu uvin, ihe uvin. Na, tua nan sei chu mi kon khat confuse achena thei neocha khat aumin. Point khat. Example a, Mosi chu Pathen in ahoupi ahi. Solchah Paul jong Pathen in ahoupi ahi. With voice. Na, kamcheng a ahoupi ahi. Ahile, Pentecost ni a chu, lhagao chang ho chu pao chom chom thusei chu. Hichu khu Pathen in ahoupi pon, amahon asei ahi. Tiloi hung um thei dingin aumin. Chulai kah chun chu iseina chu Pathen in mi ajo ahoupi in asunga lut poi ti pa hi. Themkhat iga sei chen thei dem pa che. Hello na, pao chom chom a tho other tongues kiti chu. Okay. Ibola chom tile kipana thupha chu na. Ne thei a. Kipana thupha chu na. Leili mau mau kipana lhagao theng hung chan va khu na. Other tongues chu unknown hilou chu. Tulai hi le hetlou pao tiu chu. Ahivang hilai khu other tongues chu. Theological a vetna le pao chom chom ati chu. Na. Aba te ka nang chu kol nei chu, kol hon pao tho kho mo dinga, kol pao ya, ei dinga, pao a khet lou chu, hetlou pao chu. Ahivanga chu mo dinga, het pao chu. Pathen dinga chu hetlou pao umlou pi chu na. Aba Pentecost ni a khoi le, ama, te ka na Peter thusei chu, ama gam pao chi a, amaho pao chi a jao chu. Ahirin khu. Ibola jao ham te kipana thupha jalou vai le, atahsan thei lou diu chu. Pengthah thei lou diu chu. Lhagao hung lut dan chu tahsan chu. Thutah chu tahsan teng le, lhagao chu hung cheng hi chu. Tahsan masa hi chu. Lhagao chu phung tah hung cheng hilou pi chu. Hijeh chun, ahile lhagao hung cheng pa khun koi hettohsah ham tile Jesu Christa athina, athokitna hettohsah chu. Jesu hettohsah di chu. Hijeh chun, Pathen lhagao chu, koi hettohsah ding ham tile Jesu Christa. Hijeh chun mi 3000 chu tahsan a baptize sang chu. Ipi adoi ham ahile. Pao chom adoi ham, soloi, tahsan a puilut chu adoi ham na. Amen. Hiti ta kasei chu. Apao chom pa ho ve pi tung o. Pao chom ahivanga chun, ken kahet lou jeh a pao chom hi ana. Apao ho, aja ho chun, ama pao seh aja chu. Thil kidang. Akidang hi chu na chu. Pathen in nabol mo mo. IM a jong sukha chu boi. Okay. Jammu and Kashmir a IM missionary khat ache le, Pathen thu chu asei nom val a, i chu mi ho dangchah val na. Asa South India, Kerala pao a chu thusei u chu. Amahon kol pao a jao chu. Na. Hichu chu ipi ham tile, kipana thupha chu min aja di chu Pathen lunglam chu. Na. Ai, Kuki hon kal jo de, Naga hon kal jo de. This important lou pi chu. Pathen a dinga chu important pen hilou. Masa hilou. Pathen a dinga important pen chu. Kipana thupha naja ding, natahsan ding, Jesu hinna nanei ding. Hiche kalval a Pathen a dinga loupi chu umlou chu. Hiche a chu, hiche a chu, pao chu. Gam 60 val hung kikhom a chu. Hijat dinga chu interpreter chu um talou chu la. Pathen chun thu asei, a Pathen mama chun interpret abol chu. It's very practical. That is the importance of the gospel. Kipana thupha min aja lou chu kho hi chu. Na. Kipa ume. Hiche chungchang ho hi phatah hi ihet gil jep lou jiu ham, mipi tamtah tu dinmun hin confuse lhauvin. Hijeh chun, khukeh na iti diu ham, suhtheng na iti diu ham, in nei uvin tin. Tua pat in jong, maban a hin ikho hei dan jong velvet ji dingin jong tepna kanei uvin. Koima kagotna jong ahipon, igamsung context hoi. Chule bai thil khat gasei nge chu isei ngal a lhagao thu ahin. Tulai a hung thu kithang ahin. Koi kidem lou pu chu. Na, tekah kana mi kadem hilou pi chu. Nang nadih tapoi. Nadih lou kasei chu, adih lou pa lhagao chu kasei, Satan attack kibol bu chu. Mi ki attack lou pi chu. Min jong ki attack da hen. Chu mi ka attack lou pi chu. Ahivang a, doctrine, the teaching chu adih lou vai le na. Mi mislead abol chu la. Mi tamtah puilon di chu. Tun Chandel a kache le, lhagao in asei, hiche lampi chu ho hih uvin. Tujan le Satan in ambush abol ding ti chu. Ahile hiche gam a chu ipi kichatna um am, Pathen kichatna um lou, Satan kichatna um a chu. Hijeh a ken kasei chu. Hinante, ama chun gava vision a, mu khat anei a asei hinante, ahipoi kati poi, hiding ahi, ahivang a, jou ahi, ajeh chu, vana leiya thuneina jouse chu Jesu ahi. Anina Psalm 24 verse 1 a chun, vana leiya, asunga thil um jouse Pathen in kei a ahi. Hoilai chu Satan gam ham? Hoilai chu Satan a ham? Na. Amen. Adonbut thei lou pi u chu. Tun, tekah na, tulai thuthang ijat jiuvin, Gabriel in thu asei. Tarik ijat le thu asei ding ahi. Example a na. Pathen chu mihem program a che lou chu. Chule Pathen hi tarik hijat le ti um lou chu. Phat hung lhung ding jouse tekah khat a Pakai nagam hung lhun na ding chu sei un tile. Asai na sei tho a na. Ani khu ani dan tah chu vana um Pa thailou koiman ahepoi ti chu. Het ngai lou ding tamtah het u khoh ngai lou pi chu. Dinga thil hung soh ti, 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 ti. Pathen in ibol a hetsah lou, eiho dinga pha ijat chu hetsah lou chu na. Chule Gabriel in thu asei e. Gabriel in asei e ti chu. Ahile Gabriel in thu asei le, Gabriel hin mi koma thu asei ti, pam langa kona asei chu. Mihem sunga lut thei lou. Gabriel chu one of angel chu, vantil ho lah a. Gabriel kiti messenger thupo chu. No doubt na. Ahivang Gabriel hi a ministry vel a chun. Pakai Jesu Christa pen ni a jingkah a thu. Pakai Jesu nao vop ma ahung gai a cha nei jou a pat a Gabriel kiti hin message adang leiset a poh ding neilou. Jong chu na. Um talou chu. Ipi ham tile athupi pen. Vana kona thu hung kipoh ding api pen chu nangho dingin. Naosen khat apeng e, vannoi huhhingpu na. Achangpa kipana kahin pupi nahi ve. Sei chu. Hiche jong chu mi sunga, Mariam sunga lutna thu asei lou chu. Kelngoi ching ho sunga lutna sei lou chu, pam a kona sei chu. Isua chu alhem, atah a kithei chu. Amen. Kipa um e pa. Thil tamtah. Tulai mipi doubt thil tamtah nei ga hilchen pi chu kipa um kasa lheh jingin. Chule in juan an sei. Pentecost ni thilsoh pa, IM sunga jong asoh in ati pa chu thil khat kageldoh khat aumin. Isopiu, eiho Kuki nampi sunga dinga Hmar tribe sunga evangelist mi khat jong hi. Tu masang peh lai chun Nagaland a khatvei Pathen thusei na che ati uvin. A Naga ho pao chu hetalou. Lalpa, tin, town lam mangin a so, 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 hen te Hmar pao asei ti chu. Asei le, Naga ho, Naga pao a kisei bep bep man kija uvin. Mi tamtah in huhhingna mu chu Pathen natoh, Pathen natoh. Hichu chu um thei chu. Um thei. Chu chu um thei chu. Kasei chu la, vannoi a mihem in aja dinga athupi pen chu kipana thupha. Tarik ijat le khuchi thi ding, tarik khu ijat le hichi khuchi thi ding, kipalouna thu chu. Chu vang chu. Bad news chu. Tahsan thei vang ahi be poi. Tun tekah na Kuki hon mi ijat hi that ding ta, Meitei ho dinga chu very bad news chu. Meitei hon Kuki ijat athat ding chu very bad news chu. Pathen business chu not carrying the good news in tin bad news chu Pathen business hilou chu. Hamsan tah kasei ngam chu. Alang alanga Meitei jong Pathen sem, Kuki jong Pathen sem. Khat chu tam tha, khat chu lhom thi ding ti chu Pathen program a um ding vang chu. Ken tahsan thei pon na. Kipa um e, thil tamtah iga hilchen. Ala, aban themkhat hung che le hen. I gamsung uva khoh kasa mama khat hi. Kei hi chapang kahi vangin thil kaha khol e. Hiche kaga doh nomna pen chu hiche ahi. Thinglhang doctor iti ho. Nahet ding katahsan. Thinglhang doctor. Phaicham doctor. Aja ja din nei. Hiche ma kaga doh nom chu thinglhang doctor ho koma kache. Kei kakivetsah ahipon thil kaga khol ahi. Na khol ngai chu khol ngai. Athum pa chu kati na. Ase Kuki sunga dinga kham kham vang kipat doh journalism khat kibol ahi jeh chu. Kaga chen kaga khol in, amaho jong nungah chapang khat, ahilou le, kom khat chu dammo le ahin puilut uvin, atham uvin. Akhu chele uvin na. Thoi thei thoi uvin, phuisam thei sam uvin, akang a kithoi loi, jat jat um ahi. Kaga mun, kamit tah in jong kamun na. Ahile, hiche tobang ma chun, eiho sunga jong hin, evangelist kahi, taodam kahi. Kiti ho jong hin, taona aman teng le hin. Ipi ti sei ding ham, akhut a anatna hoilai lai ham, iti ana pan tam kon nan bol ham, kidong dot dot mi tamtah kamu, kaja in na. Taodam ho jong ijat ham khat kom kache ahitai. Ajeh chu hitobang thil hi kaha mu le, ajeh le Bible a khu kavet kit na le hin, kasei khel le la Pathen jong eingaidam intin, subject to correction hi mai intin. Nakhut ngam in lang taopeh in. Ti ahin Bible a khun na. Anatna lai chu me in lang, kheu in lang kiti nam lou. It's not the kind of workshop. Na, gari sim banga khu, pana he le le ding thu kija pon. Ahina tulai hi, taodam tamtah u hin. Hilai ham, halai ham, lai kan thai doh re, ati kan no doh re. Na, amdan chu um ahi. Hichu hi Bible toh kitoh inam, example chu kaga seina khat chu. Hinge kei pasal kahi. Kei chu tham thei ve. Nungah chapang khat. Na. Nge, nge, nge. Chalai khalai ta ga kitham jing hoi melse kasa hi. Kei viewpoint na na. Hia chu chung thu hi Bible toh ipi ti nam ti kaga doh nom e. Bible a chu le Matthew bung 10, healing thu nasei a kasei hi, chang 8 na khu, thilha nodoh uvin. Na. Aphah sutheng un, mitcho khomu son, elbai lam jot son. Na. Ana damlou ho damsah un ti chu. Matthew bung 10 chang 8 na khun na. Tua nasei chu dih chu. Athupi pen a Paul ho jong chun. Tia ka na thilha vom mai le, ako tho chu. Pho dit, pho jing chu. Tia ka na, Pakai Jesu chun, apha khat chu. Pakai na lung le nei damsah in ti chu. Apha a ho chu, ameh doh lou pi chu. Na. Hiche na nun lang kho lam lou. Jesu sanga nasat kamu ta chu. Ameh ana meh doh ding, ana lai lai meh ding. Akilom. Na. Kilo ha. Ala man ipi sei em tile. Kalung ahi dam in ti chu. Thu ape tho chu, thu ape chu. Jesu vang chu le mi ama direct 100% Pathen ahi jeh a chu thu ape tho chu. Dam in. Ahivang eihon iman di chu Jesu min kimang chu. Amen. Jesu min a pot in ti chu. La ha. Ta chu le adamlou jong vo ding. Adamlou jong khet ding. Thilhan mona engbolna ka a pastor hong kichi a kithupi a kijep khom tabang ahi chu. Ne thei a. Ama deliver bol in ti bou chu. Satan le mipa chu khan in ati chu. Koi min a, in the name of Jesus. John bung 14 chang 10 le, ka min a ipi jong le nathum u chu Pan abol ding ti chu. Nodoh jong hi kei hi kahi lou pi chu. Anodoh jong Pathen hi chu. Amin jong aman asol achapa Jesu Christa min hi chu. Just kei chu apalai ti dan. Pakai bol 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 ding kaum bou chu. Nang view jong hilou pi chu. A process dih ta chu. In the name. Vana leiya thuneina jouse neipa chu Jesu chu la na. Ama min a chu. John bung 15 sei khu la na. No kei a noma kathu noma nago chan thu Pa nabolpi ding. Napeh diu ve ti chu. Peh la ngai teng le Pa ti chu. La ha. Ne thei a kasei chu. Amin ahi teng le Jesu min chu. Chule, Old Testament, kamin a kikou kanam mite ti kit chu. Amin chu koi, Pathen in kamin, kamin ati khu Jesu ati nai chu. Na, vannoi a jong, natohna dinga jong, miracle bolna dinga jong, man ding chu koi ham tile Jesu min chu. Amin iman jong chu hun seh di chu. Tun jong mihon mi kicha khun, amin ijat jong le kicha hi chu. Na. Kasei te thingnoi mi lamkai khat, mi mo tha tha khat chu, amin ijat jong min kicha chu. Umdan chu kati. Bol hi lai jong le min mai mai chu min kicha chu. Keiho kasopi kho momong lit lai chu kati na. Ya khan kuti hon, bhara neilou tile, momong sopi kei tile, bhara la talou chu. Amin mai mai jong chu min kicha chu la na. Hitabanga Satan lenggam a dinga chu Jesu chu, amin jong chu hun ahi chu. Ama min a, kamin a nathum u ti chu la na. Ya hi nasei chu. Kei jong Pathen lhacha kahina Bible a kikhol hi a na. Chule ta Nangin jong dammo nataopi tei ding katahsan in na. Nang ipi tin nakiman. Keima hi ta chu, kasei banga chu, achunga khut kangap a katao ding. Bible a sei khal val kache lou. Kei ipi kahi a, keima formula kache ding. Pathen formula chu enough hi chu. Pathen system chu na, ama enough lhingset hi chu. Langkhat a sei dinga, the name Jesus is more than enough hi chu. Lhingset hi chu. Na. Ken taona kana dam ho vang hi sola sudam khat cha umlou chu. Ama mina kataopi, asudam chu Pakai chu. Pathen thangvah in na. Loupina chu ama bou chu. Chule, Bible a hung ve le Moses chun thil kidang tamtah abol chu, Moses in kei bol e tilou hile chu. Na. Ama nataona chu, naloupina neimusah in ati bou chu. Natoh neimusah in ati bou chu. Ta Lamka lang a, hoilai, sadil se kapo, eimite chenna hi. Taodampu, taodampi, thilha nodoh pa, nodoh. Ya cha nodoh thei ho chu. Nodoh theilou ho sanga sang jo kigel chu. Si nonsense hi chu, imacha hilou chu, Pathen a dia miracle eipui bou, imacha hilou pi chu so. Nadammo na kona nadamdoh chu, Pathen a dia imacha hilou pi chu, ama bang tahsanna naneilou, Jesu Christa tahsanna hinna nanei di chu. The best hi chu. Pathen in. Chule lou thu naga sei le. Lou a dam, thinglhang ipi pi achop uva lou asem uva adam. Na. Tai ho langa jong kon khat in kelcha thisan po mai sam si. Uicha po tha uva thi thi u na. So hi Bible a outside of the Bible. Hiche lai kah tah chu na hepa. Amin vang hi sei a theng hi pon tin sei pon kating. Inam sung uva, igam sung uva, kaga het melse jong kasa thim in na. Pastor Reverend khat in jong. Hoilai mun ham khat chu suhthengna ganei. Singoi jong chun, kelngoi thisan ti dan deu in kelcha atha sa in na. Chu thisan ho chun abol in. Hello, hello, hello. So hi masai lu pi chu boi. Ahi chu symbolic chu Old Testament a mu na. Abon sa kai pointing to Jesus chu Jesu akoi chu. Kalchuh kut abol uva thisan anu jong Jesu akoi chu boi. Ta chu ta ta hung pha na chu na. Na. Amo mo hon photo ita tiu le khu negative kita lu chu. Ata ta pa kita chu. Na mu am tuni chan gei common room la dunga mi negative lim ata um lou chu. Ava negative um ja positive um chu. A shadow chu, ali na. Jesu Christa chu ata ta chu. Tia ka na kelngoi a thisan kisu, kelngoi chu ipi vetsah jong. Jesu chu, vapal thisan jong ti chu. Even thisan, thisan kiti jouse, Hebrai a Paul in ahil che ta khu la. Chonset ngaidamna ding ahin thisan su lou va chonset ngaidam. Uicha thisan ti lou bi chu. Bong thisan ti lou chu. Kelngoi nou thisan ti chu ipi ham Jesu vetsah chu. Pakai John the Baptist in Jesu ma khu vevin, vannoi leiset chonset pomang pa khu ati. Pathen kelngoi nou vannoi leiset chonset pomang pa ti chu. Pathen kelngoi ti le masanga kelngoi hung kithat jouse khun an doi khu Jesu ahi chu. Hallelujah. Kalchuh kut na khu vantil ahung a khu thisan vet kit chu. Thisan na lou se kalchuh chu. Thisan vang hi kichu na. Hiche thisan akiti mana chu uicha thisan na. Jesu Christa thi a mi ahung kit ding lang hita a tua uicha thisan, kelcha thisan bol bol kiti ho chu. Oi tan kikhol khol le, kelsa du, uisa du, oi mai ti chu. Adi, adi, kipa um le jing. Ahi jong hung hi mai thei kikhol khol. Sei banga chu Jesu Christa thisan Calvary Cross a chu achaina hita. Chaina ta chu boi.